חיצונים מענין לענין, לגבי ארויסנעמען א זאך שלא במקומו, אין די פרשה זעהן מיר אז נאכדעם וואס יעקב אבינו איז צוריק געגאנגען קיין ארץ ישראל, איז עשיו געגאנגען ווייטער און ער האט זיך באזעצט דארטן אין שעיר, דער פסוק זאגט וישב עשיו ביום ההוא לדרכו שעירה, און ער האט איבערגעלאזט יעקב פאר זיך אליינס, ער איז געפארן ווייטער, שפעטער זעט מען ווייטער אין פסוק ויקח עשיו את נשיו ואת בניו וכו' וילך אל ארץ בני יעקב אחיו, זיי האבן געהאט רכושם רב לשבת יחדיו, זיי האבן נישט געקענט דערהייבן אזויפיל. די מפרשים זענען busy, וואס הייסט? ס'איז נישט געווען גענוג קיין פאשע פאר די צוויי מענטשן, ווי גרויס זיי זאלן נאר קענען זיין? ארץ ישראל איז pretty big, און פאר צוויי מענטשן זאל נישט זיין אזויפיל פלאץ, וויפיל מענטשן איז שוין געווען אין גאנץ ארץ ישראל? נאר וואס דען, עשו האט נישט געקענט סובל זיין אז יעקב זאל בלייבן מיט די בכור, מיט די בכורה, עשו זאל זיין א second class citizen, ממילא האט ער געמאכט די גרעסטע טעות וואס קען נאר זיין, וילך, ער איז זיך געגאנגען וואוינען אין שעיר, און דורך דעם איז ער געבליבן עשו הרשע, און עס איז נישט געבליבן קיין זכר, אזוי ווי די פסוק זאגט ועלו מושיעים מהציון לשפוט את הר עשו, eventually גייט נישט בלייבן קיין זכר פון עשו. ווען ער וואלט געהאט אביסעלע שכל, וואלט ער געבליבן וואוינען אין ארץ ישראל לעבן יעקב, ער וואלט געווארן א בעל תשובה, ער וואלט געווארן א חלק פון כלל ישראל, א חלק פון די משפחה פון יעקב, ער וואלט נישט פארלוירן געווארן אויף קיינמאל. Now, דאס איז איינע פון די עצת היועץ, אמאל איז דא א מענטש וואס ווערט פארלוירן, ער טוט א terrible, ער פאלט דורך מיט א מכשול, א גרויסע עבירה. אסאך מאל די nature איז, לאז מיר אנטלויפן, כ'וועל גיין צו א פלאץ ווי קיינער קען מיר נישט, מ'גייט צו עפעס א פארווארפענע state, ס'איז דא עפעס א טעמפל, עפעס א חבד, און מ'באהאלט זיך דארט, און ס'בלייבט, אסאך מאל ווערט אפגעווישט גאנצע משפחות. אבער די ריכטיגע זאך איז, א מענטש וואס פאלט דורך, נישט קיין פראבלעם, בלייב דארט ווי דו ביסט, פרעג א רב זאל דיר העלפן מיט תשובה, בתחילה טאקע זיין גרויסע בזיונות, אבער סוף כל סוף, די dust will settle און ער וועט האבן א שם טוב ושארית. רבי אביגדור מילער ברענגט עטליכע מעשות פון מענטשן וואס זענען נכשל געווארן אויף פארשידענע אופנים, זענען אנטלאפן צו אנדערע שטאטן, ער שרייבט ער איז מעיד, ס'איז נישט געבליבן קיין זכר פון זיי, זיי האבן זיך אויסגעמישט מיט די ערגסטע, זיי האבן זיך גע'גט, די קינדער זיי האבן נישט געהאט קיין שייכות, ס'איז נישט געבליבן קיין זכר. און זאגט ער מאידך גיסא, זעט מען אז מענטשן that stormed זענען געבליבן דורך די שטורעם האבן זיך געהאלטן. ברענגט ער א מעשה וואס איז געווען ביי אים, א חתן בשעת די חתונה האט געהאט א וויכוח מיט זיין שווער, imagine די חתן מיט די שווער ביי די גלייך נאך די סעודה, די שווער רוקט אוועק די מחיצה מען גייט טאנצן, דארף זיין אפן, nothing wrong, די חתן איז א פרומער איז ארויס פון ישיבה, מען טאר נישט, ס'איז אסור מען טאר נישט טאנצן אן קיין מחיצה, ס'איז געווארן heated און די איידעם האט זיך פארלוירן, ער האט דערלאנגט די שווער א פראסק. Imagine, imagine די scene, מען האט גערוקט די מחיצה אויכעט, יא? So די scene was bad. און ער האט גלייך געכאפט וואס ער האט געטון, ער איז געפאלן צו די שווער צו די פיס, ער האט צעוויינט, ער האט געזאגט I'm sorry, I lost it, איך בעט דיך זיי מיך מוחל, give me another chance in life. די שווער האט זיך געלאזט איבערבעטן און ער האט אים מוחל געווען, they lived happily ever after. האט רבי אביגדור אויסגעפירט, איך בין זיכער ווען די איידעם לויפט ארויס פון די זאל, ער גייט צו א פלאץ מען זאל, ער שעמט זיך, ער האט געשלאגן זיין שווער די טאג פון די חתונה, און ער לויפט, וואס וואלט געשען? נישט קיין שאלה, ס'וואלט געווען א גט, ס'וואלט נישט געבליבן קיין זכר, but he stuck it out, he had the courage, ער איז געבליבן, און ממילא איז געבליבן א beautiful משפחה פאר אים און די גאנצע משפחה, so מען פאלט אמאל דורך, יעדער איינער לפי מדרגתו, נישט געפערליך, האלט דיך ווייטער, don't give everything up.